والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. قال المصنف والشارح رحمهم الله تعالى ونفعنا به وبكم، آمين. وأما قولنا محمد رسول الله، محمد رسول الله бохуш долу вай дош, فمعناه، цуьнан маьӀна: التصديق بثبوت رسالته، бакъдар ду цуьнан элчаналла сецна хилар, и Делан элча ву аьлла, бакъдар ду-кх иза. صلى الله عليه وسلم. ولا شك، шеко ма яц, أن التصديق بها، оцу рисалатца, тӀаккха и рисалат бакъдар, يستلزم التصديق بكل ما جاء به من عند الله تعالى. Дала вай элчане, صلى الله عليه وسلم, доссийна долуш долчу рисалатца, Дала цунна тӀедиллина долуш долу декхар, и элчаналла, и посланничество, и бакъдар, цуьнца хӀоттаделла лазим долуш долу, тӀаккха маьӀна хӀун ду аьлча, Делан элчано Делера хьан мел деана хилла долуш долу хӀума и бакъдар ду-кх. Делан элча вай Делера элча хиларца вай дог тешийчи, вай и бакъвичи, тӀаккха цуьнах хӀоттаделла хьан тӀедогӀуш, хьан гучудолуш долу, цуьнах вытекать деш хилла долуш долу маьӀна хӀун ду? Делера цо хьан мел деана хилла долуш долу хӀума и бакъ хилар ду-кх, и бакъдан дезаш хилар. فيدخل فيه، أي في معنى قولنا محمد رسول الله، فيه бохуш йолу дамир мича йоьдуш ю маьӀна деш ву иза. محمد رسول الله бохуш долчу оцу дешан маьӀна юкъа доьду хьуна بطريق الاستلزام، بطريق اللزوم. Оцу чохь сарихь долуш долу маьӀна Мухьаммад Расулуллах хилар, التصديق بثبوت رسالته، цуьнан мантукъ долуш долу, цуьнан сарихь долуш долу маьӀна ду иза. وأما بطريق اللزوم والاستلزام، أي يلزم من تصديقنا برسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم الإيمان، أي التصديق بسائر الأنبياء، أي بباقيهم. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай бакъвеш хилчи, кхидӀа болуш болу пайхамарш вай бакъбан безар лазим хуьлу тӀаккха, хӀунда аьлча уьш Делера пайхамарш бу аьлла дуьйцуш веанарг Делан элча ву, صلى الله عليه وسلم. وإنما فسرنا سائر الأنبياء، سائر الأنبياء бохучун тафсир дина вай بباقيهم، Делан элча дӀаваьлча бисина бухахь берш. لأن الإيمان بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة والسلام، вай пайхамаре ийман диллар долун дела, هو صريح معنى قولنا محمد رسول الله бохуш долчуьна сарихь къегина цо хьаьлла хилла долуш долу дешан маьӀна ду иза, Делан и элча ву иза аьлла. وأما الإيمان بباقي الأنبياء، бисина болуш болу пайхамаршка ийман диллар, وبالملائكة، малайкашка, والكتب السماوية، стигалара Дала доссийна долуш долу жайнашка, واليوم الآخر، тӀаьхьарчу дийне, فيدخل في معنى قولنا محمد رسول الله бохуш долчу дешан маьӀнина юкъа доьду хьуна бисина болуш болу пайхамаршка ийман диллар а, малайкашка ийман диллар а, жайнашка ийман диллар а, тӀаьхьарчу дийне ийман диллар а, بطريق اللزوم له، أي لذاك المعنى. محمد رسول الله бохуш долчу, тӀаккха оцу маьӀнина, بطريق اللزوم، أي يستلزم бохуш дерг, цуьнца хӀоттаделла хилла долуш долу маьӀна ду иза. Делан элча вай бакъваро вайгара лохуш дерг хӀун ду, вайгара требовать деш дерг хӀун ду, цуьнца хӀоттаделла долуш долу маьӀна хӀун ду? المعنى الذي لا يفارقه الإيمان بالملائكة، الإيمان بباقي الأنبياء والملائكة والكتب السماوية واليوم الآخر. أما الأنبياء فجمع نبي. ХӀара Тунис, цигара ма вуй хӀара шарихь. Шайн долуш долчу къираатца наби аьлла олу-кх аш. ТӀедиллина хир бу юха. Наби, наби. Шин декъехь ма дуй иза, шин къираатехь ду. Цундела шаьш доьшуш хилла долуш долчу къираатехь хьаьжжина доьшуш вара. أما الأنبياء فجمع نبي ду. وقد قررنا معناه، пайхамар бохучун маьӀна хӀун ду дийцина вай, ومعنى الرسول، цуьнан маьӀна хӀун ду дийцина вай, فيما سلف، хьалха дӀадаханчу дарсашкахь. كما قررنا، иштта вай сацам барийтира, أن الواجب على المكلف، мукаллафан тӀехь важиб хилар, الإيمان بالأنبياء والرسل إجمالا، массо а пайхамаршца, массо а элчанашца ийман диллар, важиб хилар. Вайна уьш муьлш бу ца хаахь, цӀарца, тафсилан уьш бевзаш бац вайна, иштта Дела воцчунна ма-дарра дича билггал церан Ӏадад хуур доцуш, Дала бахкийтина пайхамараш бу, элчанаш бу, уьш Делера хиларна, тӀаккха вайна уьш муьлш бу билггал ца хаахь, церан цӀераш ца йовзахь а, вай цаьрга ийман дуьллу. И ду ал-ийманул иджмали, в общем, массаьрга ийман диллар. إلا ال25 المتقدمة، إلا ال25 المتقدمة أسماؤهم, шайн цӀераш хьалхо ягарйина йолуш 25 варий, уьш боцурш, فالواجب الإيمان بهم تفصيلا, цаьрга хӀоранга шега-шега, шен-шен цӀарца ийман диллар тӀехь ду. И 25 хьуна сразу вахьа хьуна дагахь хаа веза бохург дац цуьнан маьӀна. Масала, Муса-пайхамар вуьйцу хезний хьуна, хезна, Делан элча хиларх дог тийша хьуна дера ву Муса Делан элча ву, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Делан элча ву, иштта хьенех Делан пайхамар ву аьлла, ахь хӀоранна хьайна хьалха цӀе ваӀийлича, цӀе хьахийча, хьо цуьнга ийман дуьллуш хилар кхачаме ду аьлла, иза тафсил, ийман тафсили хилар. وحققنا معنى الإيمان بهم إجمالا وتفصيلا. Вай тӀаккха бакъонца ваӀдиллина, إجمالا وتفصيلا, цаьрга ийман диллар бохург хӀун ду, хӀинца вай хьахдинарг ду иза. وأما الملائكة, малайкаш хӀун ду тӀаккха? فهم أجسام نورانية, нуьре догӀмаш ду уьш, нуьре догӀмаш ду бохург хӀун ду, أي مخلوقة من النور, нурах кхоьллина ду уьш. لا يأكلون, дуу юуш дац уьш, ولا يشربون, молуш дац уьш, ولا ينامون, наб кхетар, наб еш дац, ولا يتناكحون, тӀаккха иштта никахь шайна юкъахь зуда ялор, тӀаккха цуьнан зуррият, доьзал кхиар бохуш долу хӀума царна юкъахь хуьлуш дац. يسبحون الليل والنهار, буьйсанна, дийнахь Далла тасбихь деш ду уьш, لا يفترون, соцуш доцуш, шаьш тасбихь дечух. لا يعصون الله ما أمرهم, Дала шайга омра долчу хӀуманна Ӏеса хуьлуш ма дац уьш, ويفعلون ما يؤمرون, Дала шайга омра дина долуш долу хӀума кхочушдеш ма ду уьш. قادرون, ницкъ кхочуш ма ду уьш, على التشكل بصورة حسنة, хазачу суьртехь гучудовла, хазачу суьртан кеп эца ницкъ кхочуш ду уьш, مختلفة, башха-башха шаьш хилла долу. لا يوصفون بذكورة, боьрша ду ца олу уьш, ولا أنوثة, я стен ду ца олу и малайкаш. فمن وصفهم بالذكورة, уьш боьрша ду аьлла церан куц хӀоттийнарг, فهو فاسق, фасикъ ву хьуна иза. ومن وصفهم بالأنوثة, тӀаккха уьш стен ду аьлларш, فهو كافر, и керстаналли чу вуш ву хьуна. ومسكنهم, церан Ӏан меттиг, السماوات غالبا, дукха хьолахь стигланаш. ومنهم, оцу малайкех, من يسكن الأرض, лаьтта тӀехь дехаш дерш ду хьуна. وهم بالغون في الكثرة, дукхаллехь уьш кхаьчна ма ду хьуна, إلى حد, оцу дозане, لا يعلمه, и доза хуур доцуш, إلا الله تعالى, лекха волу АллахӀ Дела воцург. Дала ма-аллара: وما يعلم جنود ربك إلا هو, Делан эскар мел ду хуур долуш, тӀаккха АллахӀ Дела бен вац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн массарна, тӀаккха малайкий дукхалла юйчу гӀарадаьлла хила долуш долу хьадис ду: إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. Шуна ца гуш дерг го шена, шуна ца хезаш дерг хаза а хеза шена. أطت السماء وحق لها أن تئط. Оцу малайкий дукхалла мохь сов тӀех чӀогӀа болуш, тӀаккха оцу стигланийн узам болу аьлла, еза Ӏилина хилла йолуш йолу хӀуманна узам баларе терра. Биъ пег биллал меттиг ма яц хьуна Делан стигалахь, Далла сужудехь малайк долуш бен аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Стигала лакхаллий барам, ворхӀ стигала лакхаллий барам, и АллахӀ Дела воцчунна хуур доцуш, оццул йоккха пространство ю иза, биъ пег биллал меттиг ма яц хьуна, шена чохь сужуд деш малайк долуш бен. ТӀаккха 70000, тӀаккха Байтул-Иззат олуш долуш долчу хӀусаме 70 малайк хӀора дийнахь чудоьдуш ду, уьш цу чуьра арадовлуш дац. ХӀара дуьне кхоьллина мел хан ю, Дала малайкаш кхоьллина мел хан ю, тӀаккха къематде даллалца и малайкаш хӀора дийнахь, масала, 70 эзар малайк оцу Байтул-Иззат чу доьдуш ду. ТӀаккха и дерриге АллахӀ Дела воцчунна чуьра арадовлуш дац, къематде даллалц чугӀур долуш ду. И оццул Оццул Дела воцчунна хуур доцуш долуш долу Ӏадад дуй малайкийн, элчанна салават доьшуш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма боккха болх бу иза, ма Дала вазвина иза, ма Дала сийлахь вина иза. Иштта и малайкийн хьал дийца а дийцина цо: «والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا». Шена хууш дерг шуна хууш далахьара, ма кӀеззиг доьлур дара шу, ма дукха доьлхур дара шу. Аренашка ара а девлла, Деле мохь бетташ доьлхур дара шу. Эй, Дала, веза дитт хила делира-кх ша хьаьшан дӀадоккхун долуш долу, аьлла боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла хилча, вай мича даха деза тӀаккха? «فالواجب على المكلف», мукаллафан тӀехь ваджиб дерг, «الإيمان بهم», оцу малайкех тешар ду, «إجمالا», иджмалан хиллачу хьолехь, в общем бохург ду иза, муха ду, сурт хӀоттадо вай. «ما هو الإيمان الإجمالي بالملائكة؟ بأن يؤمن». Дог тешадар ду, ийман диллар ду, «بأن لله ملائكة موجودين», Делан малайкаш ду-кх. «إلا من ورد تعيينه باسم خاص». ТӀаккха хӀара Делан цхьа малайкаш ду аьлла цунах дог тешадар ду, ийман иджмали ду. «إلا من ورد», деана доцург шайн хьокъехь, «باسمه الخاص», и шен цӀе ю, «أو نوعه الخاص», определённый цхьа, тӀаккха цхьа вид, цхьа тайпа ду деана. Церан хьокъехь ийман тафсили, хӀоранга шега-шега цӀарца, шен тайпана декъе хьаьжжина ийман дилла деза. «فالواجب عليه», тӀаккха ваджиб дерг хӀун ду мукаллафан тӀехь? «معرفته», тӀаккха «من ورد تعيينه باسمه الخاص ونوعه الخاص، معرفته والإيمان به تفصيلا». Шен цӀарца даьхкина долуш долу малайкаш, шен новӀ билгалдеш даьхкина хилла долуш долу новӀ хӀун ду, масала, حملة العرش ду, масала, الحفظة ду, цӀераш ма ца юьйцу цигахь, церан новӀ дуьйцу цигахь. Шен цӀарца дуьйцуш дерг Ӏазраил ду, Джабраил ду, Минкаил ду. «فالأول», хьалхарниг, «باسمه الخاص» деанариг, «عشرة», 10 ду, масала, Джибрил ду, ва Минкаил ду, ва Исрафил ду, وعزرائيل ورضوان خازن الجنة ша долу, ومالك خازن النار، ومنكر ونكير ورقيب وعتيد. والثاني, цӀарца доцуш новӀ, الحفظة للعبد, Делан лай ларвеш Дала тӀеэцна долуш долу малайкаш ду. من وقت كونه نطفة في الرحم, ненан кийрахь и тӀадам хилла, цуьнан дахаран некъ Дала хьакхалло боллучу хенахь дуьйна дӀа, боккха болх буй, хӀа? Дала и тӀадам, и ларбан, шен цхьа низам, шен цхьа декхар Дала тӀе а диллина, адама иштта лардойтуш ду. إلى موته, и кхалххалц. وحملة العرش, Ӏарш, тӀаккха Ӏарш лелош долуш долу малайкаш. وأعوان عزرائيل, са оьцу малайкийн Ӏазраилан накъостий, وخزنة الجنة والنار عليهم الصلاة والسلام أجمعين. Дала ялсаманин, жоьжахатин тӀехӀиттийна цигахь дола деш хилла долуш долу малайкаш дуй, уьш а. وأما الكتب السماوية، أي المنزلة من السماء, аьлла, шархь дина цо цунна. لماذا نسبت الكتب إلى السماء؟ Стигала хӀунда даьхкина? Стигале хӀунда даьхкина и жайнаш? Стигалара жайнаш аьлла. Жабраил малайк, Ӏалайхиссалам, стигала агӀонгахьара, من جهة السماء كانت تنزل على النبي أو الأنبياء. Иза дуссуш хилла, тӀаккха и жайнаш дохьуш пайхамараш тӀе, самавийя аьлчи, لا يدل على أن السماء, тӀаккха, جهة أو مكان لله سبحانه وتعالى. Стигалара Дала доссийна долуш долу жайнаш аьлчи, АллахӀ Дела меттиг, агӀо лаьцна стигалахь боху маьӀна дац цуьнан. Самавийя царах, стигалара жайнаш царах алар бахьана, Жабраил малайк, Ӏалайхиссалам, стигалара и жайнаш, тӀаккха, доссош Делан пурбанца пайхамаршна тӀедогӀуш хиллан дела аьлла. فالمراد بها, оцу жайнех лууш дерг, ما يشمل الصحف, сухьуфш чулоцу цара. Сухьуфш من الكتب السماوية ду. وقد اشتهر, гӀарадаьлла, أن عدد الصحف والكتب, оцу жайни, الصحف дагардалар, тӀаккха 104, 104 жайна ду аьлла, гӀарадаьлларг ду боху. وقد اشتهر боху цо, وصح ца боху цо. وقد اشتهر боху цо, иштта гӀарадаьлла ду боху Ӏеламнаха юкъахь дуьйцуш. صحف Шийс пайхамарий 60 сахьифат ду цуьнга доьссинарг, 60. وصحف إبراهيم 30 ду, ИбрахӀим пайхамаре доьссинарг 30 ду. وصحف موسى 10 ду, قبل التوراة, Таврат доссаде хьалха 10 сахьифат ду. والكتب الأربعة, диъ жайна, уьш баьӀ хиллачул тӀаьхьа, диъ жайна: التوراة لموسى, Мусага доьссина Таврат, والزبور لداود, доьссина Забур, والإنجيل لعيسى, доьссина Ӏийса, والفرقان أي القرآن لمحمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Деле салават-салам маршалла хуьлда царна массарна, вай пайхамаре доьссина дош долу Къуръан. وقيل, аьлла олучара, عدد الصحف والكتب 214, 214 ду аьлларш бу Делера доьссина жайнаш. وقيل غير ذلك, и доцург кхин аьлла, والتحقيق, бакъдерг, нийсадерг хӀокху хаттарехь. Маса ду жайна Делера Дала доссийна? الإمساك عن حصرها, хӀоккхул ду аьлла, 104 ду, я 114 ду аьлла, сацам барах хьо юхакхетар ду. Далла дика хаьа, уьш мел ду аьлла, и алар гӀоле дерг, нийсадерг и ду. في عدد للاختلاف فيه, цуьнгахь ихтилаф йолун дела оцу жайнашкахь. فالواجب على المكلف, мукаллафан тӀехь важиб дерг хӀун ду хьуна аьлчи, اعتقاد, дог тешар ду, أن الله, бакъволу АллахӀ хилар, أنزل كتبا وصحفا, жайнаш, сухьуфаш доссийна АллахӀ вара, من السماء, стигалара, على الإجمال, ийман дилар. اعتقاد على الإجمال бохург ду. Ай, АллахӀ Дала жайнаш дисийна-кх аьлла, вайн церан цӀераш ца хаахь, вайн церан дагардалар, барам, количество ца хаахь, إلا الكتب الأربعة, диъ жайна доцург. فالواجب عليه, мукаллафан тӀехь важиб ду хьуна, معرفتها, и диъ жайна довзар, والإيمان بها, довзар бохург ду, Делера ду уьш аьлла, дог тешадарца, تفصيلا, хӀоранна шега-шега, Таврат, тӀаккха Забур, Инжил, Къуръан, оцу Дала элчане доссийна ду аьлла. وأما اليوم الآخر, хӀинца, وأما اليوم الآخر. ХӀинца гой вай ийман арканаш чуьйчу хьавогӀуш ву кхара меттехь. وأما اليوم الآخر, тӀаккха بكسر الخاء ду آخر, فهو يوم القيامة, вай къематде олуш дерг ду иза. يوم القيامة, قام يقوم قيامة, Дала адам гӀаттор долуш долу тӀаьххьара де ду иза. إنما وصف بالآخر, бахьана хӀун ду? ТӀаьххьара де, ахир де цуьнах алар, لأنه آخر أيام الدنيا, дуьненах тӀаьххьара де ду аьлла иза. وقيل, къовл ду кхин, олучо аьлла, ахир цуьнах алар бахьана, لأنه لا ليل بعده, цул тӀаьхьа буьйса йогӀур йоцун дела. وأوله, оцу тӀаьххьарчу дийнан хьалхе, и тӀаьххьара де, и يوم الآخر, маца дӀадолор долуш ду иза? من النفخة الثانية. Исрафил малико шен зурманчу, цо зурма а леккха, тӀаккха иза оцу ценахь дуьйна дӀадолор ду иза аьлла. وقيل من الموت, адам деллачу хенахь дуьйна дӀа. ولا نهاية له, цунна чаккхе яц аьлла. وقيل, аьлла олучара, ينتهي بدخول أهل الجنة الجنة, ялсамани чу боьлхуш ялсамани чу бахана, ودخول أهل النار النار, жоьжахатин охӀла жоьжахати чу бахначу хенахь, тӀаккха чекхдер ду аьлла боху и тӀаьххьара де, цхьаболчара чекхдер дац боху, цхьаболчара чекхдер ду боху. Чекхдалахь, ца далахь, вайн коьртаниг ялсамани чу дар ду, шена лаахь цкъа чекх ма долийла, шена лаахь чекхдолийла и, коьртаниг вай ялсамани чохь хилчхьана. والمراد بالنفخة الثانية, шолгӀа нафхат, шолгӀа зурма, тӀаккха نفخة البعث, адам Дала кешнаш чуьра хьалагӀатточу хенахь тухуш йолу нафхат ю иза. أي إحياء الأموات من القبور, кешнаш чуьра белларш Дала денбина хьалагӀоттабарца. И маца хир ду? وذلك بعد الموت بالنفخة الأولى. ТӀаккха хьалхара нафхатца бухахь дисина долуш долу адам лаьттахь долу кхалхинчул тӀаьхьа хир ду, وهي نفخة الصعق أي الموت, адам кхалхош долу нафхат ду иза, ولا يموت بها إلا الكفار, уьш бен ма лийр бац цуьнца. ولا تقوم الساعة إلا عليهم, царна тӀехь бен къематде гӀоттур дац. وأما المؤمنون, муъмин нах, فيموتون بريح لينة, кӀеда томехь болуш болчу, тӀаккха мохаца Дала мел моха а байтина, муъминаш дӀакхалхор бу, تهب عليهم, царна тӀехула баржор бу иза, царна тӀе баржор бу иза, قبل النفخة الأولى, тӀаккха оцу Исрафил малайко шен хьалхара нафхат цо кхочушдале хьалха, وبين النفختين, шина нафхатан юкъахь, 40 عاما. То есть адам кхалхинчул тӀаьхьа, тӀаккха 40 шо даьллачул тӀаьхьа Дала каш чуьра адам гӀаттош, тӀаккха и нафхат дойтур ду Исрафил малайке. والمراد بالإيمان باليوم الآخر. Эхир дийнах тешар бохучун маьӀна хӀун ду? التصديق به, и бакъдар ду, وبما ورد, деана долчуьнца ийман диллар бакъдар ду, أنه سيقع فيه, оцу дийна чохь дужур долуш ма ду, من الأهوال, халонаш, ما يطول ذكره, уьш хьехадар хаза деха санна дукха дехий а долуш. Къематдийнан халонаш вай йийца доьлча, вай девр доцуш дукха ю бохург ду иза. Массаьрга ийман диллар. وإنما كان الإيمان, ийман диллар хили хьуна, بسائر الأنبياء, вай элча дӀаваьккхича, صلى الله عليه وسلم, массо а пайхамаршка ийман диллар, والملائكة, малайкашка ийман диллар, والكتب, жайнашка ийман диллар, واليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийне ийман диллар. إنما كان الإيمان بهم داخلا في معنى قولنا محمد رسول الله бохуш долу даш юккъе догӀуш. ХӀунда хили аьлча, хили и боху, لأنه عليه الصلاة والسلام, волун дела, и элча, عليه الصلاة والسلام, جاء, ша веана, بتصديق جميع ذلك, и массо а хӀума бакъде бохуш веана ву иза. Ша элча хилар дӀакхайкхина цо, عليه الصلاة والسلام, шена тӀедиллина Дала декхар ду, а декхар юккъахьа, масала, шел хьалха пайхамарш а хилла, малайкаш а ду, пайхамаршка доссийна жайнаш а ду, догӀур долуш къематде а ду, и бакъде бохуш, Делан элча, عليه الصلاة والسلام, кхайкхош веана дела, محمد رسول الله бохучу дашан маьӀне хӀун доьду иза بطريق اللزوم. يعني, цунах лууш дерг, جاء بطلب التصديق, и бакъдар лохуш веана ву иза, بجميع ما ذكر, вай дерриге хьахдина долуш долу массо а хӀума бакъде бохуш. ХӀун дара аьлча, من الأمور الأربعة الداخلة في التصديق, вай дийцина долуш долу диъ хӀума дара, тӀаккха бакъдар юкъадоьдуш хила долуш долу, بكل ما جاء به, тӀаккха Делан элчано деана долуш долчу массо а хӀуманца, اللازم لمعنى قولنا محمد رسول الله бохуш долчу дашца ша хӀоттаделларг дара иза, вай хьалха аьлларг ду иза, маьӀнангахьа, оцу лафзангахьа вай дӀанисдеш дерг. Делан элча, عليه الصلاة والسلام, бакъ хилара, محمد رسول الله хилар вай дог тешийна, цуьнца хӀоттаделла хила долуш долу маьӀна хӀун дара? КхидӀа болуш болу пайхамар عن طريق اللزوم، عن طريق الاستلزام. Дера ду, ахь пайхамар бакъваро хьоьгара лоьхуш дерг хӀун ду? Цо хьан мел деанарг ду, цо хьан деанчун юкъахь хӀун ду? Делан пайхамарш хилар ма ду, малайкаш хилар ма ду, Дала жайнаш доссийна хилар ма ду, къематде догӀу хилар ма ду. ويؤخذ منه, оцу маьӀна чуьра хьаоьцу, أي من قولنا محمد رسول الله бохучу дешан маьӀна чуьра хьаоьцу, وجوب صدق الرسل عليهم الصلاة والسلام, Делан, тӀаккха элчанийн бакъ хилар, церан важиб долу сифатех дуьхьал дийцира-кх вай, уьш бакълер. واستحالة الكذب عليهم, дуьхьал долуш долу маьӀна хӀун дара? ТӀаккха уьш бакълар важиб хилча, харцдер мустахьил хуьлу тӀаккха. التي هي ضد وجوب الصدق. استحالة الكذب хӀун ду? ضد وجوب الصدق, бакъ хилар важиб хилар бохучун дуьхьал долуш долу маьӀна ду иза. ووجه أخذ هذين منه, хӀинца хӀара ши маьӀна дуй, Делан элчанийн бакъ хилар, тӀаккха уьш харцле йиш йоцуш хилар, и ши маьӀна, منه, оцу محمد رسول الله бохуш долчу дешан маьӀне чуьра хьаэцар агӀор, и муха ю хьуна аьлча, أن التصديق بثبوت رسالته صلى الله عليه وسلم, Делан элча хилар, и бакъдар, الذي هو معنى قول محمد رسول الله бохуш долчу дешан маьӀна ша долу, يستلزم, цо вайгара тӀаккха лоьхуш дерг, требовать деш дерг, цуьнца лазим дерг хӀун ду? التصديق بجميع ما جاء به, цо хьан мел деанарг бакъдар. Ахь محمد رسول الله ву бохий, значит, цо хьан мел деанарг ахь бакъдан дезаш ду хьуна. كما قدمنا, вай хьалха хьахдарий, كما قدمنا بيانه, вай хьалха билгалдаккхарий тера. ومما جاء به, элчано деанчух ду хьуна, ومما جاء به, цо деанчух ду хьуна, وجوب صدق الرسل, элчанийн бакъ хилар важиб хилар, عقلا وشرعا, واستحالة الكذب عليهم, уьш харцлер цхьанний кепара йиш йолуш ца хилар. وكذا استحالة فعل المنهيات الآتية, вай дуьйцун долуш долу манхияташ, цаьргара эгар, Дала хьарам дина долуш долу, нахьи дина долуш долу хӀума цаьргара дожар и невозможно хӀума хилар, хила тарлуш хӀума дац. وإلا, и вай ма боху ца хиллехьара. أي وإن لم يجب الصدق, тӀаккха уьш бакълер важиб ца хиллехьара. ويستحل الكذب عليهم, харцлер царна тӀехь мустахьил ца хиллехьара. لم يكونوا رسلا أمناء, тешаме элчий хир ма бацара уьш тӀаккха. لمولانا, вай Эла волчу АллахӀ Далла, العالم, ша хууш волу, بالخفيات, къайлаха хьулмехь дерг, جل وعز. والخفيات лууш дерг هي الأمور الغوامض بالنسبة إلينا. Вайга диллича вайна хьулделла, вайна хьулмехь дош долу, ца хууш дош долу, къайлаха долу хӀуманаш ду уьш. وإذا كان سبحانه عالما بالخفيات, АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена волу хьулмехь дерг а и хууш хилчи, كان عالما بالجليات, хьулмехь доцург, вадихь дерг, билгал дерг, أي الأمور الظاهرة من باب أولى, гуш долу хӀумаш. ТӀех там болуш хууш ма ву иза. Къайлаха дерг цунна хууш хилча, гучахь дерг муха ца хаьа цунна. فهو جل شأنه, шен боху, сийлахь волуш волу и АллахӀ Дела, عالم بكل شيء, массо а хӀума хууш ву иза. Хафий дерг, жалий дерг, хьулмехь дерг, гучахь дерг. وقد صدق سبحانه الرسل, АллахӀ Дала ша бахкийтина болуш болу элчанаш бакъ бу аьлла, муха? بإظهار المعجزة على أيديهم, цаьргахула муӀжизаташ гучудахарца. فيلزم من ذلك, цунах тӀаккха лазим хуьлу, وجوب صدقهم, уьш бакъ лер важиб хилар, уьш бакъ хилар важиб хилар, واستحالة الكذب عليهم, тӀаккха хастар бохуш дерг царна тӀехь цхьанний кепара хила тарлуш ца хилар. ويؤخذ من قولنا محمد رسول الله бохуш долчу вай дашах хьаоьцу хьуна أيضا иштта, кхул хьалха дерг хьаэцаре терра, استحالة فعل المنهيات كلها. Дала нахьи дина дош долу, ца магийна дош долу хӀума, цаьргара цхьа а Дала хьарам дина дош долу хӀума дожийша йолуш ца хилар. الشاملة, иштта манхӀияташ ду уьш, للخيانة والكتمان, ямарт уьш хиларна, шайна тӀедиллинарг таблигӀ кхочушдеш, хьулам бар цара, иза чулоцуш дерг ду хьуна иза, шайна тӀедиллинарг кхочушдеш цара хьулам бар. ويلزم من استحالة الخيانة, тӀаккха хиянат, ямартло бохуш долу хӀума, царна тӀехь мустахьил хиларх лазим хуьлуш хӀун ду? وجوب الأمانة, аманат, уьш тешаме хилар важиб хилла сацар ду. ومن استحالة الكتمان, китман, тӀедиллинарг декхар шайна, тӀаккха дӀа ца кхачош, таблигӀ ца деш, и хьулдар церан хьокъехь хила тарлуш ца хиларх, хӀун ду соцуш дерг лазим хила? وجوب التبليغ, и таблигӀ, рисалат, элчаналла декхар шайна тӀедиллина долу халкъе дӀакхачадар важиб ду хьуна. فاستحالة فعل المنهيات, манхӀи дерг, Дала нахьи динарг, ца магийнарг, пайхамаршкара дожийш йоцуш мустахьил бохучух تستلزم, цунна лазим хуьлу وجوب الأمانة ووجوب التبليغ. Аманат, тешам кхочушбар, тӀедиллина дош долу декхар дӀакхачадар, и царна тӀехь важиб хилар билгалдолу вай. وإنما استحال عليهم فعل المنهيات كلها. ХӀунда Дала нахьи дина дош долу хӀума, хьарам дина дош долу хӀума хӀунда дожийш йолуш дац цхьанний кепара оцу Делан элчанашкара а, пайхамаршкара а? لأنهم عليهم الصلاة والسلام, и Делан элчанаш болун дела, أرسلوا, шаьш элчанаш бина бахкийтина, ليعلموا, Ӏамадар дуьхьа, الناس, нахана, بتشديد اللام ду иза, بأقوالهم, шайн дешнашца. ТӀаккха шайн маттахь хасталуш хилча хӀун дийр дара тӀаккха? ХӀун хир дара тӀаккха? Нах тӀаьхьа бан безар ма бара тӀаккха харцдолчунна. كقوله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан дашо тера: «إنما الأعمال بالنيات», элира пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вайна билгалдолу тӀаккха Ӏамал къобалъяр нийса хилар хьан нийяте хьаьжжина ду хьуна. Хьан нийят нийса ца хилахь, хьан Делан дуьхьа ца хилахь, хьан Ӏамал къобал хир яц боху маьӀна ду, Ӏамал къобалъяр ниятах доьзна ду бохуш долу и йоккха правила Ӏибадатехь, коьрта правила элчано шен хьадисехь вайна вахьйиллина. وأفعالهم, шайн белхашкахь а, كتوضئه صلى الله عليه وسلم وغسله, ламаз эцар санна, дегӀах кхин кхарзар лийчар санна, وسكوتهم, уьш бист ца хуьлуш, Ӏад Ӏар, масала, كسكوته عليه الصلاة والسلام عن ابن عمر رضي الله عنه، لما قال بحضرته, Делан элча цхьаьна а волуш, عليه الصلاة والسلام, Ибн Ӏумаро аьлча, пайхамар Ӏад Ӏийна, хӀумма ца олуш, хӀун аьлла цо? أحلت لنا ميتتان, ши яла хӀума хьанал йина вайна, тӀаккха ودمان, ши цӀий хьанал дина вайна, السمك والجراد. ТӀаккха белла чӀара а бу, тӀаккха цӀоз ду, тӀаккха الكبد пах, والطحال. Селезёнка, хӀун олу кхунах нохчийн маттахь? Иза Ибн Ӏумар аьлча, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан къамел нийса хиларна инкарло ца йина цо цунна тӀаккха. ХӀара хӀун ду кхузахь лууш дерг? Акъвалаш, афӀалаш, такърираташ. ТӀаккха иза суннат юкъа доьдуш хилар, и ду кху вайна хьан бохуш дерг. ولا شك أن الله تعالى أمرنا بالاقتداء بهم. Церан белхашкахь, дешнашкахь, тӀаккха цара инкарло ца еш, уьш биц ца хуьлуш, Ӏад такърирашкахь а, вай царна тӀаьхьадаза дезаш хилар цхьа шеко яц. فيلزم, тӀаккха цуьнах лазим хуьлуш дерг хӀун ду, цуьнах хьадолуш долу маьӀна хӀун ду, хӀоттаделла, важиб долуш, أن لا يكون في جميعها، أي في جميع أقوالهم وأفعالهم وسكوتهم. Делан элчанийн массо а дешнашкахь, белхашкахь церан, тӀаккха сукуташкахь, مخالفة لأمر مولانا جل وعز، أن لا يكون في جميعها مخالفة لأمر مولانا جل وعز. Веза сийлахь волчу АллахӀ Делан амрана цхьа а мухалафат, цхьа а дуьхьало цара ян йиш йолуш ца хилар ду хьуна боху. وإلا, мухалафат хиллехьара Делан амрана пайхамаршкара. Масала, Далла муьтӀахь ца хила уьш, Далла Ӏеса хила уьш. وإلا كان تعالى آمرا بالاقتداء بهم. Дела вара-кх ша амру дина вайна элчанашна тӀаьхьадаза аьлла, في تلك المخالفة. И элчанаш Ӏеса хилчу хӀумангахьа тӀаьхьадаза аьлла амру дина хир вара и тӀаккха. وهو باطل, иза доьхна хӀума. АллахӀ Дела Ӏасаллица амру деш вац. لأنه سبحانه لا يأمر إلا بالطاعة. ЦӀена сийлахь волуш волу АллахӀ Дела шен муьтӀахь хиларца бен амру деш вац иза. فلزم, тӀаккха лазим хили, важиб хили, أن يكون جميع أقوالهم وأفعالهم وسكوتهم. Цара оцу элчанаша деш дерг, олуш дерг, кхечара сахьабаша деш гича инкарло ца еш Ӏад Ӏаш хилар, على وفق أمر مولانا جل وعز, Делан амрунца там беш. Пайхамаршкара хьан мел долуш долу дош, цаьргара хьан мел болуш болу бох, важиб ду хьуна АллахӀ Делан амрунна там беш хилар. الذي, иштта Дела ву иза, اختارهم, уьш хаьржина волу, على جميع خلقه, шен массо а халкъана тӀехь уггар тоьлларш хаьржина цо, وأمنهم, уьш тешаме бина, على سر وحيه, шен вахьюн къайлена тӀехь, أي يعني على وحيه السر، أي الخفي, къайлаха ма ю вахью. والمراد به هنا الأحكام التي جاءت بها الرسل. Вахьйунах лууш дерг хӀун ду? Элчанашкахула Дала даийтина долуш долу ахькамаш ду. فإنها, и ахькамаш, كانت خفية علينا, вайна хьулмехь дара уьш, ولم تظهر لنا, вайна гучудевлла дацара уьш, إلا على أيديهم, Дала элчанаш бахкийтича бен. ويؤخذ منه، أي من قولنا محمد رسول الله бохуш долу дешан маьӀнех хӀун хьаоьцу хьуна аьлча, جواز الأعراض البشرية عليهم. Адамашна тӀехь лелаш хила долуш долу сифаташ дуй, уьш царна тӀехь лела а мегаш хилар, уьш дужуш хилар. ХӀунда لكون قولنا محمد رسول الله бохуш долу вай дош дуй, и долун дела, إنما أثبت فيه لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, оцу дашехь сацийна долун дела, вай эла волчу Мухьаммадана الرسالة, элчаналла, посланничество ду сацийнарг, لا الألوهية, Дела хилар дац. ولا أنه ملك, я и малик хилар дац. وحينئذ, тӀаккха и элча Мухьаммад адам хилчи, Дела а ца хилча, я малик ца хилча, لا يمتنع, духкхеташ дац, في حقه, цуьнан хьокъехь, إلا ما يقدح في مرتبته الرسالة. Цуьнан элчаналлин даржа дуй, и дохор долуш долу хӀума, тӀаккха и доцург кхидӀа дерг сацийш йолуш ду, и сацийш йолуш дац. وإخوانه المرسلون مثله, иштта цуьнан вежарий буй, Дала элчанаш бен бахкийтина болу, уьш ша цуьнах тера бу хьуна. Вай адамашна тӀехь лелаш долуш долу сифаташ, яар а, малар а, никахь а, кхидӀа долуш долу хӀума а, сийлахь долуш долу хӀуманаш а, адамийн Ӏадатехь а, деналлех, къонахаллех, вайна юкъахь мегаш доцуш долу хӀума, и хьала вахьа, вайна юкъара эга а эгаш, вайн гергахь сийлахь доцуш долу хӀуманаш а, Делан элчанийн хьокъехь церан сийлахь долуш долу элчаналлин даржа дуй, и дохор долуш, тӀаккха и тайпа хӀумаш цаьргара эга йиш йолуш дац. ولا شك, цхьа шеко яц, أن الأعراض البشرية, адамашкахь долуш хила долуш долу хьелаш, и сифаташ дуй, كالمرض санна, цамгар санна, ونحوه, цунах терниг санна, масала, хьагвалар, мацвалар, хьашт кхочушдар, لا تمتنع على جميعهم, уьш духкхеташ дац хьуна массо а пайхамаршна тӀехь, царна тӀехь уьш эгаш ду хьуна, بل تجوز عليهم, царна тӀехь мегаш ду хьуна уьш. ТӀаккха цхьаверг цомгуш хила тарло, важа цомгуш ца хила тарло, على العموم аьлча, массарна тӀехь хила тарлуш ду. إذ ذاك أي جوازها، إذ ذاك أي جوازها عليهم، и أعراض البشرية, царна тӀехь дожа мегаш хилар долун дела, لا يقدح في رسالتهم, церан элчаналлехь, тӀаккха цхьанне кепара церан сакхте деш, бохаме лоруш хӀума дац цунна, وعلو منزلتهم, церан сийлахь йолуш йолу лакхалла дарж дохош хӀума дац цунна цигахь, أي المنزلة العلية السامية عند الله تعالى, Далла гергахь долуш долу церан дарж ду иза. بل бакъду ذلك иза, أي جواز الأعراض البشرية عليهم, адамашна тӀехь лелаш долу аӀрадаш, и хьелаш, и сифаташ царна тӀехь магар, уьш цаьргара, أي يعني جوازها الوقوعي. Жаваз кхузахь дерг хӀун ду? الوقوعي, царна тӀехь и дузуш хилар бохург ду иза. مما يزيد فيها أي في منزلتهم الشامخة, лакха хилла йолуш йолчу церан даржашкахь, меттигехь, уьш сов бохуш ду хьуна цигахь кхин а. Масала, цомгуш хилча царах цхьаъ, ау кхин царна аӀрадаш адамашна тӀехь долуш долу царна хилча, والزيادة فيها, оцу манзилатехь уьш сов болар, بتعظيم, оцу даржашкахь уьш сов болар муха хуьлуш ду, بتعظيم أجرهم, церан ял йоккхаярца, من جهة ما يقارن تلك الأعراض, оцу аӀрадаш царна цхьаьна хӀотталуш долчу хӀуманца, тӀаккха хӀун дара аьлча, من الصبر وغيره, собар дар, собарах тера дерг дар, тӀаккха и аӀрадаш, и ахьвалаш шайца хилар бахьана долуша, уьш собаре хилар бахьана долуша, тӀаккха церан ийманаш чӀогӀа хилар бахьана долуша, оцу агӀонгахьара церан даржа Далла гергахь кхин лакхадолу хьуна боху. Церан даржана эшам беш хӀума дац хьуна боху, цаьргахь и ахьвалаш, адамашкахь долуш долу хьелаш, аӀрадаш оцу элчанашкахь хиларх. تنبيه, самавоьйту вай. الإيمان بسائر الأنبياء. إلى هنا, бисина болуш болчу пайхамаршка ийман диллар бохуш долу къамел дуй, кху хьахадина долуш долу. Эцу кхаччалца 16 عقيدة, 16 Ӏакъидат ду хьуна боху. Мухьаммад Расулуллах бохуш, вай дагардеш хьадохуш дерг дарий. منها, оцу 16-нах, الثمانية المتعلقة بالرسل التي قدمها أول المتن. ТӀаккха бархӀ дуй, элчанашах хӀоттаделла хилла долуш долу, التي قدمها أول المتن. ТӀаккха لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш долу, оцу дешан маьӀна, цо чулоцуш долуш долу Ӏакъидаташ хьахадалле, хьалха вай дерг аввалул матни ду. Оцу матнангахьа цо хьахийна долуш долу 16 Ӏакъидат ду уьш боху. Царах бархӀ, وهي وجوب صدق الرسل, тӀаккха Делан элчанаший уьш бакъ хилар, важиб хилар дар, ووجوب الأمانة дар, тӀаккха ووجوب التبليغ لهم дар, وجواز الأعراض البشرية عليهم дар. Диъ хуьлу уьш. Царна дуьхьал деш хӀун ду тӀаккха? وأضدادها الأربعة. Царна дуьхьал долу тӀаккха диъ ду. ТӀаккха мел хуьлу уьш? БархӀ хуьлу уьш. وأما الثمانية الباقية, оцу 16, тӀаккха важа дисина долуш долу бархӀ, وهي الإيمان بسائر الأنبياء, бисина болуш пайхамаршка, وبالملائكة, малайкашка ийман диллар, وبالكتب, жайнашка ийман диллар, السماوية, стигалара ша Дала доссийна долу, وباليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийне ийман диллар, وأضدادها الأربعة, царна дуьхьал долуш долу диъ, فلم يذكرها الشيخ أول المتن, имам Санусичо матнангахь хьалха уьш хьахдина дацара. وإنما أدرجها في قولنا محمد رسول الله бохуш долчу оцу дешан маьӀне юкъадахийтина цо хӀара бархӀ Ӏакъидат. ХӀунда? لزيادة الفائدة, пайда совбаккхар дахь. فإذا ضمت ال16, 16 уьш вовшах тоьхчи, عقيدة المأخوذة من قولنا محمد رسول الله бохуш долу дашах вай хьаэцна хилла долу, إلى ال50 عقيدة. ТӀаккха Ӏакъидатехь 50 хилларг дарий вай хьалха дийцина долуш долу, لا إله إلا الله бохуш дашо чулаьцна долу, المأخوذة من قولنا لا إله إلا الله бохуш дашах вай хьаэцна хилла долу. كانت الجملة, общий маса Ӏакъидат хуьлу уьш тӀаккха? 66 عقيدة. 66 لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш долу дашо чулоцуш, 66 Ӏакъидат хаттар масъалат ду вай дог тешар важиб долуш. وقد نظم تضمن كلمتي الإسلام, لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш долчу ислам оцу шина дашо, тӀаккха لتلك العقائد ال66, и 66 Ӏакъидат чулоцу бохуш долчунна, وقد نظم, назмина, شيخنا وشيخه سيدي محمد المكي ابن عزوز. ТӀаккха цо назмангахь и 66 Ӏакъидат вахьдиллина. رحمه الله وطيب ثراه حيث قال راجزا في هذا المجال، راجزا боху бахьарш хуьлу Ӏилмул Ӏарудехь, царах цхьаъ бахьру раджаз олу цунах. Бахьру раджаз ялийна цо. إله في قولك لا إله бохуш долчу дашехь. لا إله бохуш долу дашехь. إله бохуш дерг من كلمة الإسلام, ислам калиматах, خذ معناها, цуьнан маьӀна хьаэца. ХӀун ду цуьнан маьӀна? مستغنيا عن كل ما سواه. مستغنيا عن كل ما سواه, ша шеца кхачаме волуш, цхьанне дега хьашт а воцуш, مفتقرا إليه ما عداه, кхидӀа верг массо а хӀума шега хьашт долуш волуш. فيشمل استغناؤه الوجود، استغناؤه عما سواه, цо хӀун чу лоцу? الوجود, и АллахӀ Дела хилар. Ша кхачаме волуш, цхьаьнгге хьашт воцуш верг хила везаш ма вуй, тӀаккха вуджуд бохуш, الصفة النفسية, тӀаккха и хуьлу тӀаккха вуджуд соц. وذات سلب ما عدا التوحيد. ТӀаккха кху хӀун аьлла вай цигахь? Пхиъаннах сифат ас-салбияха тавхьид доцург важа диъ хьахдира вай. Сифат салбиях тавхьид доцург. والسمع والبصر والكلام. МаӀанех дош долу хӀара кхоъ хьахдира вай. ومعنوية لها لزاما. ТӀаккха самиъ, басир, мутакаллим боху хуьлу и тӀаккха маӀнавий деш. لها لزاما عن طريق اللزوم. والجائزات فعل كل ممكن. Джаизат чу лоцу оцу дашо Делан хьокъехь. ونفي تأثير بقوة عني. ХӀун дийцира вай? Къуват Дала белла хила болуш болу адаманна, асбабашна цхьа а къувва цо таъсир деш ца хилар, цо хӀума кхуллуш, кхалхош ца хилар, цуьнга ишарат ду. ثم انتفاء غرض، ثم انتفاء غرض, Делан фиӀлан ахькамашкахь гӀарад цел яц элира вай. وعدها 14 وزيد ضدها. 14 ду, юха тӀаккха и дага оццул бан дагадеш Ӏакъида кхин, цуьнан дидд, дуьхьал дош дерг сов даккха тӀаккха мел хуьлу уьш, 28 хуьлу уьш. وتحت الافتقار وحدانية. АллахӀ воцург кхидӀа дерг, шадерг Деле хьашт ду бохучо чу лоцуш дерг хӀун ду боху цо? Вахьдания. ТӀаккха массо а хӀума шен хьашт дерг ша цхьаъ хила везаш ма вуй тӀаккха. Цхьаъ хила везаш вуй. Массо а хӀума, цхьадолу хӀума шега хьашт долуш, кхидӀа долу хӀума кхечуьнга хьашт долуш хилчи, тӀаккха кхин цхьа а Дела хила везар вара цигахь. ТӀаккха вахьданият ца соцу цигахь тӀаккха. АллахӀ воцург шадерг массо а хӀума АллахӀ Деле хьашт хилчи, значит, цхьаъ хила везаш ву-кх и. Вахьдани бохуш долу и сифат сецира вай цунна. ثم المعاني أربع بقية. ТӀаккха ифтикъар бохучух хьадолуш дерг а, самӀ, басар, калам дӀадаьлча, важа дисина дош долу диъ дарий вай? ТӀаккха хьаяти, Ӏилми, къудрати, ирадати, уьш чу лоцур хьуна цо боху. وأربع من لازم المعاني. ТӀаккха цуьнах и диъан лазим дош долу диъ маьӀна дара хьуна. والجائزات هاهنا ثنتان، فعل كل ممكن وتركها. Шиъ дара, نفي لتأثير بطبع فادره، طبيعة ثانية، тӀаккха أشياء، الأسباب العادية لا تؤثر بطبيعتها бохуш дерг дара, вай дийцина, цунна ишарат ду хӀара. ثم وأربع من لازم المعاني، лазим дош долу маьӀна диъ дара хьуна. والجائزات هاهنا ثنتان. ТӀаккха джаизатех дерг шиъ ду, тӀаккха юха кхин хьан тӀе долуш долу шиъ хӀун ду вай? نفي لتأثير بطبع فادره، ثم حدوث عالم بأسره. Цхьанне хӀумано шен тӀабиӀатца таъсир деш дац, Ӏалам дерриге махлукъ ду. فتلك 11 وضدها, уьш 11 ду, 11 Ӏакъидат. Цуьнан, тӀаккха, وضدها, цуьнан дуьхьал дош дерг иша, مع سابق, хьалха дӀадаханчаьрций, 50 وافى عقدها. Оцунна 50 цо кхочуш хилла бац цуьнан царна. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу цуьнан царна 50 Ӏакъидат чулаца назм вахьдира цо. ХӀинца вай тахана дийцинарг ду хӀара кхидӀа: وفي محمد رسول الله бохучу, إيماننا بكتب الإله чу лоцу цо. Дала доссийна дош долу жайнашка ийман диллар. وبالملائكة وهم عباده. Малайкашка ийман диллар, уьш Делан лаьш ду. واليوم الآخر, эхар дийнан ийман диллар, الوفي سواده والأنبياء لا تفرق بينهم وصدقهم أمانة تبليغهم وجائز وهي الأعراض التي, хӀинца вай дийцар бу шуна, الأعراض البشرية الجائزة. ليست تؤدي لانتقاص الرتبة, церан пайхамарийн даржехь эшам беш, сакхт деш хӀума ца хилчахьана. تلك ثمانية ثم ضدها تضم, бархӀ ду, вукхарна تضم لما مضى. تضم تلك ثمان, тӀаккха ضدها бархӀ, цуьнан ضد мел хуьлу тӀаккха? БархӀ 16 хуьлу уьш тӀаккха. 50-на тӀе تضم لما مضى. لما مضى муьлш ду вай? خمسون. ХӀун хуьлу тӀаккха? 66 وتم. 63 кхочуш хили хьуна боху. فقد بان أي اتضح لك, хьуна билгалдели хьуна, من التقرير السابق, вай бина хилла болуш болчу сацамах, تضمن أي استلزام معنى كلمتي أي جملتي الشهادة، وهما جملة لا إله إلا الله وجملة محمد رسول الله. Оцу шина дашо чулоцуш хилар хьуна билгалдели хьуна, مع قلة حروفها, шаьшшинна хьуруфаш кӀеззиг долушшехь, إذ هي 24 حرفا. 24 хьарф ду. لا إله إلا الله محمد رسول الله бохучохь, МугӀнил Мухьтаджчохь хьахдо, тӀаккха Ширбиничо, цкъа لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлчи, 24 сахьтан чохь дина къинош Дала гечдийр ма дара аьлла. 24 хьарф долуш. باعتبار الرسم, ай, дӀаяздар тергам бара цаьрий. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Цуьнан расм, хӀора хьарф Ӏа дагардалар царний. وأفرد الضمير في حروفها. Оцу шахӀадати хьуруфашкахь дамир هي аьлла цо. ХӀунда ца олуш, هي аьлла цо. مع أنه عائد, أو هما ца олуш, مع أنه عائد على كلمتي الشهادة. ТӀаккха حروفها аьлла. مع قلة حروفها аьлла. إشارة, ишар дар дуьхьа, إفراد الضمير, цхьаьнгге йоьрзуш йолу дамир ялийна цо, إلى أن الكلمتين امتزجتا أو امتزجتا ала мегар ду. Цхьаьна эделла, и шиъ чучу хьаьжжина санна вовшан, حتى صارتا كالكلمة الواحدة. كلمة التوحيد олу вай, لا إله إلا الله محمد رسول الله. ХӀунда тавхьид да, иман, шахӀадат вай кхочуш ца хуьлу дела, باعتبار أن الإيمان бохучун, иман хилар тергам барца, لا يحصل, кхочуш ца хуьлуш, иман кхочуш ца хуьлуш, إلا بمجموعهما, и шиъ цхьаьна а вовшах а тоьхна, дог тешийна хьан аьлчи бен. ولا يكتفى بإحداهما عن الأخرى. لا إله إلا الله аьлча, хьо сецчи кхачам бац, важа тӀе а ца тухуш. محمد رسول الله ахь аьлча, хьо сецчи кхачам бац, لا إله إلا الله ахь тӀе ца тоьхча, и хьалха а даьккхина. وقول المصنف, мусаннифи дош, لجميع مع قلة حروفها, لجميع متعلق بتضمن، أي تضمن لجميع, цо чулоцуш, وجميع مضاف إلى ما، لجميع ما يجب، لجميع ما, мага идафат дина ду иза, дерриге чулацар, хӀун дара цо чулоцуш дерриг? يجب على المكلف, мукаллафан тӀехь ваджиб долуш долу хӀума, معرفته, и довзар, من عقائد الإيمان, имана Ӏакъаидашах. Дерриге оцу цхьана дашо, оцу шина жумлато, тӀаккха чулоцуш хилар. Иштта Ӏакъаидаш ду уьш, الواجبة, ваджиб дерш, والجائزة, джаизат дерш, والمستحيلة, мустахьилат дерш, Делан хьокъехь хуьлийла иза ша, я пайхамарший, элчанаший хьокъехь хуьлийла иза ша. وفي حقه تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь долу, وفي حق رسله عليهم الصلاة والسلام, Делан элчанаший хьокъехь долу. ولعلها لاختصارها، أي قلة حروفها، тӀаккха ولعلها, и لاختصارها, и долчух тера ду хьуна боху цо, тӀаккха قلة حروفها, цуьнан хьуруфаш кӀеззиг долуш, مع اشتمالها اشتمال معناها, массо а цуьнан вай дийцина долуш долу маьӀна цо чулоцуш долуш, على ما ذكرنا من العقائد, вай хьахийна долуш долу дерриге Ӏакъидаташ цо чулоцуш долуш, جعلها الشرع, шарӀо дина хьуна иза, أي الشارع الحكيم, хьикмате волуш волчу шариӀо, ترجمة, ай маьӀна беш, دليلا, далил, على ما في القلب, хьан даг чохь долуш долчу хӀуманна, وقوله من الإسلام бохуш дерг, على ما في قلبه من الإسلام، بيان لما, على ما бохуш дерг дарий вай? Эцун баян ду боху من الإسلام. ترجمة على ما في القلب, хьан даг чохь долуш долчу хӀуманна далил динчух тера ду хьуна АллахӀ Дала. لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш дерг, хӀун дара хьан даг чохь дерг? من الإسلام, ислам дара хьуна боху. ومقتضى جعل المؤلف الإسلام في القلب أنه ماش على القول, хӀара кхин тема ю, тӀаккха иман, ислам мутарадиф ду, я мутарадиф дац, иза тӀедогӀучу дарсехь Дала мукъ лахь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.